Bii ŋa taa n na kewudelu yaa, mennu ye a loŋ ko Gambia diŋolu le waranta Senegambia diŋolu, mennu ye a loŋ ko niŋ i naata jaŋ to i be asylumoo ɲiniŋ kaŋ, i ka a fo i mu kewudee le ti aniŋ musoolu. Jamaa jamaa bi jee to i ka kayitoo dii wolu la le, niŋ a tara ko i believe-ta i la story la, ka a je ko tooɲaa tooɲaa i mu kewudee le ti, waranta musu wudee le mu i ti. Yoo, bari ɲiŋ kewudeeyaa niŋ musu wudeeyaa, so aniŋ n na commission niŋ ɲiŋ interview asylumoo ɲiŋ ye ɲoo soto muŋ ne la? Ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a important, surtout asylumoo koolaa i ye kayitoo soto. I ɲanta muŋ ne ke la niŋ a tara ko ite futuuta suwo le kono, waranta diŋolu be i bulu jee to? So ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko n ɲanta n hakiloo tu la jee to baake. Because tumoo meŋ na ite ko tubaaboolu ye ko i mu kee wudee le ti, i mu musu wudee le ti, then therefore wo dunta tubaaboolu la systemoo kono ko ka a je ko ite mu ɲiŋ ne ti. Then niŋ i ye kayitoo ɲiŋ dii i la, sanji 5 kayitoo dii i la, wo sanji 5 kayitoo ye a yitandi le ko i la life is at risk because i ye wo le story dii ka a je ko i te muru noo la ali la bankoo kaŋ. Woto niŋ a tara i be wo condition siifaa le kono doroŋ, i ye wo sanji 5 kayitoo soto, hani a tarata le fo sanji 10, waranta sanji 4, i ɲanta i hakiloo tu la jee le ko niŋ hakiloo be a kaŋ puru ŋa n na musoo bondi naŋ suwo kono puru ŋa a naati jaŋ to. I kana ɲina ka a je ko tumoo meŋ na i taata interview la, i ye meŋ fo wolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko ite mu kee wudee le ti, i mu musu wudee le ti. Then saayiŋ teŋ, n be n na musoo bondi noo la suwo kono ɲaadii le ŋa a naati, waranta n kee bondi noo la suwo kono jaŋ le ŋa a naati? Bayiri nte ko tubaaboolu ye ko n mu kee wudee le ti. Then i ɲanta i hakiloo tu la ɲiŋ to le. Niŋ i ɲinata ɲiŋ na doroŋ, i ye practicaloo ɲiŋ ke puru ka family reunificationoo ɲiŋ ke doroŋ, then therefore i la kayitoo a be problemoo soto la jee to le. Because already i be a yitandi kaŋ tubaaboolu la le ko ite maŋ ke kee wudee ti, i ye kumakaŋo meŋ fo, i ye faniyaa le fo. So, ka i la musoo bondi naŋ ka a naati naŋ jaŋ to, m maŋ a jiki ko kee wudee ɲanta wo ke la. Bari niŋ a tara fanaŋ ko i be a ke la, i si i hakiloo tu baake. Niŋ wo te, i la kayitoo i be foo la a la. Kana ɲina i ye story meŋ dundi tumoo meŋ na i naata, story meŋ ye a loŋ ko a ye 5 years kayitoo dii i la, n lafita wo le fo la. Niŋ i ye a loŋ ko i ye kee wudee le dundi jaŋ, kayitayaa kamma puru i si kayitoo soto, i ye a soto musoo be i bulu suwo kono, waranta i taata jee to, i ye musoo ɲiniŋ jee, i lafita a naati la jaŋ, i ɲanta i hakiloo tu la. Niŋ wo te doroŋ, niŋ i dunta kuwo ɲiŋ kono doroŋ, then therefore i la kayitoo ɲiŋ i be foo la a la, anduŋ i si problemoo soto noo la, because muŋ ne mu, i ye faniyaa le fo mansakundaa ye, i naata sanji 5 kayitoo soto. N lafita wo le fo la, ala.